Anuanom ne adofo ya chia obi bia eba George Peterson TV so. Ubi a wadwan ne yesesam redo nyame nhira o. Na onye okese. Na afe onyi ne ho adi enkyira o anase onhye wo anumonyam. Nana nyame ehira obi bia a ohwa me a wuche misesam re. George Peterson so. Na ena adwumadie ya ye ba bedi o George Peterson so yi. Adwumadie a your friend say fire to fire, bumper to bumper, Jumadi. And someone, enipa bi rafi, enipa bi won kai no, sign some and a nedia yadiba tuja. Now, what would you say, me any wow jamino? But more than be a wagrim. A year, now for near Babacano, now entias enya juma. Me bumper yesterday, my obibia o tia Mrs. Amri, say Namibia Najum. Na onte dwumadi ayeye no ase anase ne a ekono ona onte ase we misra wa enya atemdidie we nya atemdidie eya adwenkyere wa adwenkyere no me pa cho send no comment ebra your WhatsApp number do so anase obetimi asend no comment e wo Facebook anase obetimi akọ George Peterson TV akọ send no comment e wo YouTube e de amayen obi a ubi bia wo hwa me a waba line so bomodin ahye na obi nsanka bi na ensam a aka ana ensam a enipa bi mu aka enipa bi mu adwen a asiesie a omunkai no ene yepese ade batudwa aba manfo ehu ensam a ekoso ana ensam a enipa bi mu akeka a sensem na o makeka no akofa ensam ade abre wo mu enso no mu wi a omu blemu nkrofobi se nkrofobi na eye ana se enipa bi na ehye ase na omu ye nya nipa bi anso na ehye ase enyankopon onu ankasa nyankopon otimi ma ho kwan ama nipa bi a wono ofri nyame anase onsum nyame ana onye nyankopon bakura timi tormentew so kasa tie nyankopon a enti no dwumadi ade bramu every George Peterson TV so George Peterson TV aye dwumadi a adwumaku a ye na yama news ye kan ensam a ahide no ana George Peterson ye ka ana ensam a amanfo ntumi kan na ye de batudwa ana trending news aba ana trending news atwa microphone kan na no ye kai amanfo eno ne ye kai amanfo ana news happen o Ghana sisi ana nsem happen na no ne ye ka kira amanfo enti ubi a wadwan ne me no bomode na nya aso na tie asem eba no mesrew wode menya adwenkyera enya temdidie yakopon bo obi ane na adwenko enti so ne menya adwenkyera ntokwa bi anim na emom so ohwehwe yen e o YouTube ye Facebook na wo san kan ya ko YouTube George Peterson TV na ko subscribe o subscribe a videos bi a ya no unsa beka any evidence bi a wo hwehwe no unsa beka ho yeda mo ase na emom wa ba live so no ana wa ba program so share na obi so nsanka bi na ne a onte ye no so ntibi ye bebo video bi video na nyame na make video no eye obi nim ankasa na eka video no obi nim akasem se wono nyankopon ana Yesu Kristo se omu ana obde ne ya adwuma ana otume di nsamfo ana okeka nsamfo ana se o driving enkrofo ede o makwa bosom so ana se ono obi nim ya bosom ana o ekonfo ana se onfuru nyame ana nyame hwa no oyusu ne din dia ya adwuma ani onu nyankopon ontua obi nim ka ana se onya ni bibi na ohu se ampa onu obi nim no odi nyankopon din ana edi agro enti asem a obi nim ka yi me pesa me bo video no na wote anyame na me ka o me pesa onu ankase ka free nanum ayo asem a obi nim aya angel obi nim aya dani obi nim onu ankase na asem a woka no me pesa me bo na abusuafo mutie wa wura free no me ka o entiti asem no obi nim asem onu ankase ka ye obi aso we are down the house no Mrs. The person in the prim challenge in Yankopon, any Jesus. All of the person in jail when you prove it almost say. Some papa, Munyan Bibi, Manan Bibi, and Amuyan Yankopon. I do when a person to Ghana need the whole world team. They said the person is seeing Yankopon in Jesus face to face. Let me prove it almost say. Some men, Nanya Papa, Media Dula Yaduma, also William Memma, Munyan Bibi, Makana Fomus of Media Duro. Now, one TV and Yamashabia, Muno. Share. Eti obi together no kasa so obi nim on fa bo nya hwe
obi nim so wo hie Nyankopɔn pɛ mu nankasa obi nim so wo pɛ Jesus nankasa no na pem challenge say Papa Jesus me hie Jesus na me na pem challenge na makata Jesus say Jesus say me dey do na let me free wa je me bibi magana fo nya be na ja so ho na wote na wo ya yesam je me bibi na say me di mu dinu to me na ya adwuma dia Allah me pa chaw onu a wo hwe me abrante a wo hwe me wote asem a obi nim kan no enya me na me ka hye na no obi nim anum asem na mabɔ kyerɛ wi obi nim se eyampa so mfiri nyame ana enya nyame na asoma no na se eyonu na de na adwen ka de a ene Nyankopɔn enya ni bibia nya sa de a omonya so no omote no a omoyetu no no so hu enya me na me ka obi nim na eka enti no obi nim se eyampa se Nyankopɔn ana asoma no ana se asema a oka no se oboa ana Nyankopɔn antimi nya no hwede a na je se Nyankopɔn no onya tu no na otesoro ho no a oye no wahu enti anuanom anya me na me ka o asema obi ni mu ka no na me gba kyerɛw enti se wo se akana Japan ana obi ni mu nsensem aba na obi ni mu nankasa na akopa asem no ade ama ne ho ono ankasa na akoto asem no ade abro ono ankasa ho anuanom wo de mo santie biem ebia obekasa me na me kasa na no we are sitting na how no me say the person na pem challenge Nyankopɔn any Jesus omo na person ni gira omo ni proof chi omo say se me nya papa mo nya mi bibi mo nya bibi na mo nya Nyankopɔn adu we na person be to Ghana ni the whole world team e say me person be share Nyankopɔn ni Jesus face to face na me proof chi omo say se me nya papa me dey do na ya dwuma mo se mo nya mema mo nya mi bibi maka na fo mo se me dey duro na mo tibi anya me hwe bia mo nya hui sha eti obi tigana no okasa so obi nim onfa mo nya hwe obi nim so hie Nyankopɔn pɛ mu nankasa obi nim so pɛ Jesus nankasa no na pem challenge say Papa Jesus me hie Jesus na me na pem challenge na makata Jesus say Jesus say me dey do na let me free wa je me bibi magana fo nya be na ja so ho na wote na wo ya yesam je me bibi na say me di mu dinu to me na ya adwuma dia Allah Adwin ni obi aso we are sitting na how no me say the person na pem challenge Nyankopɔn any Jesus omo na person ni gira omo ni proof chi omo say se me nya papa mo nya mi bibi mo nya bibi na mo nya Nyankopɔn adwin we na person be to Ghana ni the whole world team e say me person be share Nyankopɔn ni Jesus face to face na me proof chi omo say se me nya papa me dey do na ya dwuma mo se mo nya mema mo nya mi bibi maka na fo mo se me dey duro na mo tibi anya me hwe bia mo nya hui sha eti obi tigana no okasa so obi nim onfa mo nya hwe obi nim so hie Nyankopɔn pɛ mu nankasa obi nim so pɛ Jesus nankasa no na pem challenge say Papa Jesus me hie Jesus na me na pem challenge na makata Jesus say Jesus say me dey do na let me free wa je me bibi magana fo nya be na ja so ho na wote na wo ya yesam je me bibi na say me di mu dinu to me na ya adwuma dia Allah anuanom ne adofo wate asem a obi nim o kan nyam na me kasa na no obi nim enti se Nyankopɔn wo a wudi obi nim achi a wo su ko obi nim asori na so obi nim tra na so dem na se okasa nsem wo yi a anua adofo na se ene kana Japan asori ati obi nim na so no obi nim oku a wo a wote wo no a wonti ase no wo adwen be ye wo se eye kana Japan ena tan obi nim ana se kana Japan onpo bi nim asem aso obi nim anu asem a okaye se Nyankopɔn se orisu ne din na ode ye adwuma na se Nyankopɔn na de ne ye adwuma na se amanfo se enye Nyankopɔn na opeso ne Nyankopɔn akasa pim challenge na Nyankopɔn so ayampa se Nyankopɔn ehwe no ena ono obi nim din kwasasem na ode ne din kwasasem ade ne din eye ayesem de a ena Nyankopɔn no akasa nye ne bibia nya saa onya suru na ote no a oya ayesem no so ati asem obi ni moka so ati asem a obi ni moka eti se na obi ni nya problem a mo enkrofo mu di obi ni machi no a mo support no e wo saa asem o ne kana Japan asem no me ka kire wenne se obi ni manu mu asem o kai e na Nyankopɔn agina so e na ode punish obi ni enu ti na ama obi ni problems obi ni mu wo no
and sorry obi ni mu kom no ono akasa na kan 2018 se nyam open Nyankopon ani Yesu no ne o mapim challenge se o yusu omudin and odi dem aye nkrofo aza o yusu omudin and odi deceive nkrofo de a ono omopim challenge se omo si fom no mani bibi enya sa de a Nyankopon ani Jesus omunya toato ano a omo ye omo de te everyone so enti onu a wutie me yesi se oti se nkrofo mienu ko a kona kote afanu ni nyina asem nti a omo ko ne nti a omo ko no obinim Nyankopon ana agya obinim ahye kana Japan nsa ana kana Japan ayo obinim sa no video sa ababonten a onu a wo hwa me onu a wutie me a wo mo de ye obinim sa no mo de obinim atem no ayo obinim ankasa ana atu challenge ama Nyankopon ani Jesus se yampa se oyuso omudin ana ono onfiri Nyankopon onfiri Yesu ana odisibu amanfo da Nyankopon ankasa nsi fom o challenge no na o me ni bibi enu nti na Nyankopon aton obinim ama kanere Japan a kanere Japan eye ne sa no enu nti na amanfo asori any pictures any evidence akoma kanere Japan se onfa ha obinim Isaac ya da se wa dwane Isaac London Jamishrawo so wa dwane Wow, me bebo video bi akire mo. Another video ani asemu a obinim oka. Se Nyankopon oyetudo Jesus yetuno. Na se Jesus ni Nyankopon. Se omo se obinim eyusu omudin na se odin na omu yusu no. Se firi onu Nyankopon ana se firi onu Yesu dia. Wono obinim Nyankopon emra be di bibi. Eti asemu a obinim ka 2018 no. Eno na Nyankopon agina so ene ana wayi obi a onye Kristoni obi a onye sofo onye pastor just a politician se ontro obi nim se onu Nyankopon yemfani ni agro Jesus yemfani ni agro etino obi ni mani nguase a onya no onu akase na nu mu asem okan no eno na egu na ni mu ase ti mu amudi obi ni mu achi a mo support no no mo forget sa asem na obi nim nyame ana ayo obi nim sa hwa ma me bo video ba ko nchira obi a obinim ankasa na eka nyam na meka o meme ko kasa mo jada no e obinim na eka etini me bebo another video a kire wo a obinim ankasa e na otu na numu tuo e na oka ne nsem because meme ko ka be kasa bi a me kasa na no ba ku ni o de ti Mrs. The person in the prim challenge in Yankopon, any Jesus. All of the person in Joe when you prove it almost say. Some more, some papa, Munyami Bibi, Munyami Bibi, and Munyam Yankopon. I do when a person to Ghana need the whole world team. What's your small video? Yankopon Jesus face to face. Let me prove it almost say. Some men, Nina Papa, the Yadu, the Yadu, who's a member, Munyami Bibi, Makana for who's a Yadu. Now, one TV I never share, Munyami. Share. Eti obi tigana no okasa so obi nim onfa bo nyehwe obi nim so ohie Nyankopon premu na nkasa obi nim so ope Jesus na nkasa na prem challenge say papa Jesus me hie Jesus na me na prem challenge na makata Jesus say Jesus say me dey do na yek ma me free wa she me di bi magana fo nya de na ja so na wo na wo ya yesem she me di bi na se me di mutini utumi na ye adwuma dia Allah what ya se obi nim ka ana Nyankopon yemfani din nyamesi yensi na twetwe ose onu Nyankopon yensi na twetwe ana Nyankopon eyo obi nim bibi enti ni Nyankopon no ose wonya ni bibi manu hu no 2018 ana obi nim ka asasem we oka ye no ni ru asi afini ho Isaac Mr. Obomode share video do na obi owo so no enya bi hwe why share ma won so o group o Facebook obi ahwe bibi a share na manfo ntiensem ba ekoso no ye ensam no ne asie no ade ye beyi akere mo ya ka no kura wo mu de akere mo because nipa ru afiri ana amanfo complain say ade akana Japan ye enye nya kan Japan nya no no yo Nyankopon ehonhom ana akọ uru akana Japan mu ana ode obi nim saa eti asem we no anya de be stop o se obi nim nanim nwase ama amansan nyina Ghana nyina hu so obi nim anim aguase a Nyankopon onya asase mu ye because obi nim nankasa na akopesa nim guase no e de abro no ankasa ho so dia say eti wo a wudi obi nim achi wo akọ obi nim asore a wo kuntokwa hunu say an obi nim esema mo kana nya no kore na obi nim no wankasa asem no me say e na me body ama no wudi e wakasa fo waso etie
me be ma second one ene obi ni masem ono ankasa kai obi ni masem ono ankasa kai me be ma second one obi ni manya nsem ba ko no waka ona anyam yinu ensem no do so yie a ono na eka onyam na meka enti no wa wutie mi wa wo hwe me eje wadwen se me na meka asem no ade aso obi ni mu ano enti no me be body nyina ade akyerew me be body nyina ade akyerew ene asem a obi ni mu oka why eju de ti o de ti anyam na me beka ye I kill a king aha ako makai to ya kam ari ya kambo aru bo ya kamera ka teni ko ni makai ya kota uti aso obi ni kan Father ask him. Yes, you can ask him, Gabriel. Ask me, Gabriel. Yes, because I went there with Gabriel. Yes, Angel Gabriel, I went there with him. Ask him. Lafulu makatani. Kani ko suba kambari. Kani kata. Akoni makatani ko. Imuro ya. Ayumuro washimi de kandiri ko meya. Ikulu makatani akale ya sakani mo komani. Kene mo makanaki akala batani guru. Imuro akamari katani. Awo mania. Awo maya. Amwara kanaya buru akamri akati. Yuru wakatani makuno. Ari mani. Ini mo kono manakani akani. Hai gure. Kani mano kani. Miri. Hey, miri. Kani mano makani ya kumala sakia. Miri. Miri. Hey, miri. Kimuru. Aku marakatani mano. Miri. Miri. Kimuru. Kani atani mo kuma saki miri akatani. Miri. Miri. Hey, awuru makandani katoni meke masiki ni. Kon. Kani mo kono akumura atani. Bana kamuri kasania. Akam akumura katani. Miri. Hey, miri. Nuri ka kamera ka choma siya kamera. Akamura machoni meka marika tai. Koni makasi ya kimoro. Ai kimoro ka tare meki mbo. Ai shwa kamera ya kiya kona mata. Hiria. Ha uru waswa kimberi. Hara na ya tani. Hode akai kuni yaka. Akire masaki moro matai kimoro. Oh, Aria. Ahuru madani ki. Oh no. Miri ya kamera ka tani. Asuma ka tani mko mara. Hai kono wasiki miri ata. Thank you, boss. Kene katola kama na sekele mko malika tani sekele kene katoni makamba fabra phone bring it down anadwina wo se me ko baabi ba manya kwan yanko temesuma angels bi so mo nko but omo so anko se me duty se me ko omo so anko okay eti papa na ka chem se me manya ade se wo se me ko ela me so be ka se 40 ni free me because I said men and then me person me bantem because and then me bantem. Yeah. Me person me bantem tinu na me twa adwuma anadwo adwuma no so because me person me bantem. Because me buy kwa after na so Kofi abo first prayer. Yeah. Me person me bantem tinu na me stop here. Yeah. Wa me suma say ka wo so kwaya adwuma ma na say duty no so wa nko. And e di bre mu ma me. Tinya say boss na ka chen so dey achem me sesia na ka menya problem or spiritual. Oh. Menya wo some no mo na ye adwuma. We are all angels. Yeah. Menya wo mo. Say you make wo mo timi frɛ me sɛ me nkoja wo mo. Yeah. Me so me nim de bɛyɛ. Sir. Ba bɛ ka kyerɛ wo mo sɛ makwaye, ba na me nkɔyɛ. Sir, I'm so watch it almost. Me so menya wo, me nia wo mo. Ye, ai. anti we da wati wo wasumo wati wo wasum so ajam na me kan ba ko ka yesu ni pesa me bonu nyina ma wote pesa me bonu nyina ma wote ansema okeka ono akeka ono ansema o wakeka na me be gba kire wo yo anya me na me de ma dwen ka wa wu wo so bia gina so na me be bonu nyina ma wote ene nsema obi nim keka ye otena na so dem ho na wo keka a kire amanfo se ono de oye number 1 prophet na chini na nim no obi anti so ono so oti ase etino ya de ya tena se na emo eso ohun se enipa no a wo se Nyankopon emeye obibi no Nyankopon obekire wo se ono o nyame ampa nyame onye nipa edi ni di agro na onye Sunday school teacher so etino se wo de Nyankopon di agro a obegu animu ase tiewe We are Ghana how? No. Me say the person na me prim challenge Nyankopon any Jesus. Omo na person me try o mani proof try o mo say. Se me nya papa, mo nya me bibi. Mo nya bibi na mo nya Nyankopon. Adu we na person me to Ghana need the whole world team. E say me person me share Nyankopon ni Jesus face to face. Na me proof try o mo say.
Say me nya papa me de aduro na ya adwuma. Mo se mo ye mema, mo nya me bibi. Maka na fo mo se me de aduro. Na mo ntimi anya me hwe bia, mo nya hui. Sha. Eti obi tigana no okasa wo so obi nim. Onfa mo nya hwe. Obi nim so wo hie Nyankopɔn premu na nkasa. Obi nim so wo pre Jesus na nkasa na prem challenge say, Papa Jesus, me hear Jesus na me na prem challenge. Na makata Jesus say Jesus. Say me de aduro na ma me free wa. Je me bibi maka na fo nya de. Na ja so ho na wo te na wo ya isam. Je me bibi. Na say me de mu tinu tumi na ya adwuma dia. Allah. Arianum safe we de mo amasuma mo na moteye anyam na me be ka kire mo enti se obi nim kan Japan ani obi nim nya problem a wo gina nchen no a wunim ni ayekoso wi ase mesra kan wa no ye den anfanche force ka wa no paado no wato anum because obi nim nsam hu a wo gina the puppet so akika ye against Nyankopon obi nim gina the puppet so akika ensemfu akire Nyankopon se onu so free Nyankopon ana oyisu Nyankopon di ya adwuma ana oyisu Nyankopon di ya adwuma di ya Nyankopon ankire onu obi nim bibi onye ni bibi ana sebe obi nim ka ye no nyame kopon gina so ana ode ye obi nim bibi afi wati asem na se enti ntokwa na obi nim ani kene Japan ekono enye physical ntokwa o enye ntokwa ye hu ya ni su no se e beef no Nyankopon na ahihya sa ntokwa we ade ato ho ade ama obi nim esani asem a okoka ye se onu obi nim se oyisu Nyankopon din ana oyisu Jesus din na ode ye adwuma na sasa nipa mienu hwa no na obi nim odi nkwase asem na omudime nka de a ane Yesu ni Nyankopon na che se omunum nyansa eti onye obi nim bibi na ohu se onu Nyankopon se Nyankopon tima anya ni bibi na che se Nyankopon na onye nyame na oni ho eti obi nim no che se Nyankopon onye ni bibi eti oni Nyankopon to challenge eno ni obi nim downfall enti ni wo a utie me a wo si ya show girlfriend picture ya show wife picture ya show obi picture na masa mameka jo plane Nyankopon ene ye obi nim sa Nyankopon ene ye obi nim sa wo referee sa audio no ada wo referee sa audio video no eye 2018 video na me bo kire bo no eye 2018 ene obi nim koka sa asem no say Nyankopon ene Jesus say oyuso omudi no de dada nkofo ene odigi nkofo sika no de bo nkofo apodia na Jesus ti Nyankopon no magimi asem obi nim eka eno no enti no sa osi Nyankopon mra no meye obibi Jesus mra no meye obibi a Jesus on firi soro emewura obi nim aso dem no meye ni bibi ho ana Nyankopon firi o firi soro emeso obi nim aso dem emeye ni bibi na emom Nyankopon be fa nipa so na ode agu obi nim animu ase na wahu se onu Nyankopon ani Jesus ye fo mu din ni agro because ultimate challenge man Nyankopon ni Jesus say Nyankopon ana Jesus say ni din no yusu de adwuma ana say ni din no gina so ada odidi nkwasi asem de Nyankopon ni Jesus na che say omunyo bia eji omunsi fom no omra no me ni bibi so bibi na Jesus ni Nyankopon si mra me ni bibi no eno ana 2 years 2018 asem we see here 2 years along the line Nyankopon akoyi obi a obetimi aye ni obefa de so ama na ye ni bibi ene na obi ni osu ni suo no sa o hwe video bi a me de call Joyce Peterson TV no a ubehu video no se obi aba a okita full evidence a ogu obi ni mani ase sa nipa no Nyankopon na yi sa nipa no because utie story na nipa na ka na ono kra na okoda prison ya pia bonten ansa na Nyankopon ma na sa platform we enti ade a ekoso nyina obi ni mabra bom no Nyankopon na ye obi nim sa Nyankopon ana ye obi nim sa esane sa asem na oka no 2018 no se Nyankopon ni Jesus na ho na omo ye ne hwehan na odini dinji nkrofo sika bo nkrofo apo na Nyankopon timi nye omo hwe entimi nya no hwe de a na Jesus ni Nyankopon na omu nim nyansa eti so omu nu se yampa so yisho omudin ana de ye sa de a ana omu nya ni bibi na onhwe eno na Nyankopon aye obi nim bibi ama na hu se onu Nyankopon onye Nyankopon awadawo na onye Nyankopon na ni ba akwa abo oye nyame a oye titi Nyankopon wa ye beto no ye papa ye fofa desmot ye beto omo no omusu Nyankopon
etianya wo obi nim you do that small boy ana wo be challenge Nyankopon say wo pese wo challenge Nyankopon say onu Nyankopon say udin na oyusu ade ye adwuma dia onu Nyankopon anya wo obi nim bibi. What do you mean? Woni Nyankopon koto chacha na afọ dị na tụtata na wie na Nyankopon wayi obi na odi wani a afa na wusu enti mo a mutie mi a mo support obi nim no mo nka hu se obi nim ntokwado wo ade wanu batu bia benya problem because Nyankopon na ayi kana Japan ana wayi nkrofo a omo de begu obi nim animu ase ene ne ya oyete Nyankopon 2018 no eso aba na obi nim otwa right now se obi nim ba bi owo bia wo a wo hwa me wo a wonim obi nim wo a wonim ne number friend no ka che ne se onko ni nkoto dwa nim na bone oye no 2018 ekasate Nyankopon wo nkopa sa bone ne ho chew ansa na Nyankopon ne sa bone na obi nim aye do beche no enye sa nim guase we ya ato obi nim no ebekọ sa akosi extend na obi nim anim begu ase e wo Ghana mo bia hu se obi nim onyo bia eye nyame na aye ne sa nyame ana aye obi nim sa because wo wi ase a na wunya ska anase wunya dibre bia yen kasa entia Nyankopon obi ni mama na ni atwa da ni ton etimi ka che Nyankopon se Nyankopon se oyusu ni di na ode kan kwase ode ji amafo ska da ode bonkofo apodia ode Nyankopon to be se Nyankopon nye ni bibi nyame nya obibi Nyankopon enya obibi na Nyankopon oye obibi a afa na ne kana Japan ode sankrofo afa na wo ka se wo asori ma wo church members wo church leaders wo church omo a wo asori man ketua no ebina akoyiwa ma wa ne ka kire wo asem a wo ka kire Nyankopon asem a ka kire Nyankopon 2018 no se Nyankopon kwasea Jesus kwasea na se Yesu Jesus ade Yesu so yi so mudi na ade ya adwuma na so umfiri ono ana wo ya adwuma na wo de jinkofo esika na ade bonkofo apodia nyame nya obi nim o ka asasem na wura firi 4 years ago 2 years ago I can asem na obi nim we na wura firi so wura firi a ko reverse videos no a mo ye no video na wo kan ye no video na wo ye no ko yi sa video no bra a wo be ka say afa de oni ayanta frame ane ayam frame ane inje Gabriel eko ye adwuma ana wan osuma mso mo ko ye adwuma na o man ko ana Nyankopon ema oblem ana odi nsu aso obi ana o kasa asem aso dem de agu Nyankopon wanim asa ofisa na wawie obi nim na wo adwe ye o say wawie eti me ka kire mo a mudi obi nim achi no mo a mo support obi nim no se mo wura fi a me kai mo ko hwehwe video no wo 2018 asem obi nim ka kire Nyankopon esunsunsanso na ene obi nim ohu no eti wo a wo se wo obi nim supporter wo a wo so support obi nim no mesrawo so obi nim kasa tie ni ye kona kofa ni videos na bo na obi nim adidi Nyankopon atem wadidi Jesus atem says Jesus ni Nyankopon so mo ye nkwasiafo ena o magimi na o moto soro ho ena no obi nim yusu ni di ede ye adwuma bonkrofo apoju o musika de Nyankopon ma eni bibi mo a Christopher na mo ka kire ye se Nyankopon fa bo a onto ne ntam o suba hu se Nyankopon onto ne bo ntam wa ma obi nim 2 years se God be sachira anaso ode be pa Nyankopon chaw e wa asem o kan wanka 2020 mo hu animguase ato obi nim mo hu animguase a ato obi nim esani asem a okoje na asem do na so dem kan ye o preach na sa time obi nim anya time e wa da age yo sika na owo power ntino odiri Nyankopon atem edidi Yesu Kristo atem e ona so dem anuanu mura afia na me kai wa wutie mi no wutie mi a na yo bi nim fans abomode na sel bi komo obi nim bomode na sel ni bi e komo obi nim na obi nim nti asem o kan 2018 obi nim asem a o kan ye na all updating who say sa asem o katia Nyankopon edidi Yesu atem edidi Nyankopon atem no eso aba na ne obi nim otwa obi nim eso aba e da otwa de ne eti uni pa bi a wutie mi sisamre a wuni mo obi nim hu bibi wuni obi nim fans wuni obi nim church member sani koma obi nim say eye Joyce Peterson TV for say asemu a okandidi Yesu atem eni Nyankopon atem no yen yakotwe video no a ye bo say onu obi nim ontie asemu a okache Nyankopon e kache Yesu eti animguase na ye amanfo ogunu no enya na kire animguase o kana Japan animguase no abeka no ema na obi nim awi omu goat
ema na obi nim ne omadeda ema no a obi nim abu omkwasia omakunkum no nyankopon na anya ne nkrofo anya ne amanfo se emra na metomenti obi nim no obi nim hu so no nyankopon oye nyame wotiase omuyo nyame tiase omuyi asiefo boy no ote sampon boy dum se metiase na memuye nyankopon wotiase omuyo enti se wo ye nipa na atia wiase yese wano anu wei anu na di nchini di mako ade abeka bia na bedi wachi obi nim ni nyuma ene ne nsem a woka no okotena se na saa ne boys na omudi na chi no suso so yenko ni nani age na okan kwase asem kwase akeka ani ensehu keka na obi nim o tini so no obi nim ani ngwase na aba no mamu fa nkosha sofo bia ema mo amububa sofo bi din ene nkrofo bi din pacho munyai membubo bia din o menko fa enko point obi a ayi obi nim asem o kan 2018 no na nyakopon refer asem no back to obi nim sewo kwaku obi nim kwaku se unim se wo unyuso me anya me honhom na uyuso ana wo san didi matam dia mekere wo se tumi na wo se kita wo no men yakopon na wo ka no a wo didi matam no meji afi wusam ana memma watamfo ato so re ambo wo se yes hwa meka se bia kire so wo re be fia o gaya eye David ane Tama David ya share the bo so obey ohene na say ya blessing no say obey ohene na so do ti akonwa so na so odin semfo a yesa kan yakopon kura ku so ana opaja nfi akonwa no so enso nyame di nani hwe so ama so odin semfo atrati David for so many years ansa na yakopon yi so afri ho adi David abedi ade wo say nyame ote nyame enti ne yesi nyame se ofa ne bo a onto ne ntem ayen yankasa ne yeka ne yeru afri ye de yeka se yakopon fa bo a wonto ne ntem enti obi nim yakopon fa abo ro wanto ofa no 2018 a obi nim didi na tem no yakopon wanto bo ro 2018 no ana otwe obi nim a kika ne nsem 2018 2019 2020 afa ne bo na bodo won so bi nim usu won so bi nim usu enti sa nkofo no a omo sori omo kasa tia yakopon ekasa tia Yesu Kristo obi te say Abraham be Moshe a o da bia odi Yesu asem odi yakopon asem no nyame sa na oti o obeye wo hwe han na ohwe wo na da wo obeja wo asha watamfofo nsa no da no obedu hu so oba asasi we so nyame da obeja wo asha watamfofo nsa se ne ene yakopon aja obi nim asha natamfofo nsa no da nyame beja wo asha watamfofo nsa no da no bo say yes yakopon oye nyame enti wo a wote wona wonyi yakopon di no ana se wo kan semfi ensem a ense efa yakopon no Yesu Kristo hu no ye very very careful because sa nipa no sa honhom no ye fomu ni agro se wonyi ni aka wanu tum na tan ba bi but men ko kasa ntia yakopon no Yesu Kristo eno na obi nim akokasa tia yakopon eno Yesu Kristo a ene o twa so aba a osu enti se wo gina Ghana oti abrochire na obi nim asem a ekoso wenu udidi obi atemu asasem no mu a mesrawo bomodi na jai na yakopon abufu hye na bi ama mekan because wodo na abufu hye no ano ye hye hwe ensem wenu ne ebeba akire no edoso che ne yehunu kane no obi nim nsem we ne ebeba akire no edoso che ne eba kane no mame mo laso an anum nsem o kan no enkire wo a wutie me na hwe na tie sa nyame na mede madwen kan obi nim da ka enti no me gba kire wodo watie we are sitting down no me say the person when the prim challenge in yakopon any Jesus all the person me jira wo mani proof chi wo say se me papa munye mi bibi munye bibi ana munye yakopon adu when the person be to Ghana need the whole world team e say the person be share yakopon ni Jesus face to face na me proof chi wo say se me nya papa me de adu na ya aduma wo se mo ye mema munye mi bibi maka na fo mo se me de adu na mo tibi anya me hwe bia munye hui sha eti obi tigana no okasa wo so obi nim onfa mo nya hwe obi nim so hie yankopon pe wu na nkasa obi nim so pe Jesus na nkasa na prim challenge say papa Jesus me hie Jesus na me na prim challenge na makata Jesus say Jesus sa me de adu na ye ma me free wa je me di bi maka na fo nya be na ja so ho na wo te na wo ya yesam je me di bi na sa me di bu tinu tu bi na ye juma dia Allah
onua dofo se wati anyam na meka o anyam na meka obi ni ndu akasa no mu asem na watie no o anyam na meka wo se nyankopon ate heaven ho ana ohwo no obi nim ana odi nko asem de ya onu nyankopon onye obi nim bibi na ohu se onu nyankopon na nyankopon no onye obi aso atiba nye obi nim bibi a na nyankopon onye obi a enti no enye se ye sori a ye betena se ni eni djumadi o ni ya betena na ye kasa tie Me say the person in the prim challenge in Yankopon, any Jesus. All of the person in John when you prove it almost say. Some papa, Munyami Bibi, Munyam Bibi, and Munyam Yankopon. I do when a person to Ghana need the whole world team. They say the person is seeing Yankopon in Jesus face to face. Let me prove it almost say. Some may papa, me do the Yaguma, what's a member, Munyami Bibi, Makana for who's a video. Now, Monty, I am a shady, Munyam. Shah. Eti obi tigana no okasa so obi nim onfa mo nyehwe obi nim so ohie Nyankopon plemu na nkasa obi nim so open Jesus na nkasa na prim challenge say papa Jesus me hie Jesus na me na prim challenge na makata Jesus say Jesus say me dey adru na yek ma me free wa je me bibi magana fo nya be na ja so ho na wote na wo ya yesam je me bibi na say me di budini utumi na ye adwuma dia Allah ejino anuanom one will be him downfall. One will be him downfall. One will be him the downfall. Someone, I am not making Charles Ousu, Anna Emilia Love, Akoto, Yamisha Samagani, Mrs. Tabacope, Ousu, Madame for Bacope, Yamisha. More tia Mrs. Siano, and you know, my yes, sorry, I never tell social media, ye Casacas near Janumu. Social media that is why yet are some that so. And as you can't say my no cray, imagine me to enfuto enwobi anu. Obinim na katua ana Nyankopon fudi free soro. Since 2018 obinim ka asasem we no. Eno na Nyankopon de na katua free soro. Once na katua no afa masofo bi o esofo bi na be ka obinim asem a. Eke be ka so oboa. Eye Canada Japan a oye neutral person oja ne ba bi. Eye den na obinim ekoka asem. Asem o kan anya asem bia. Na Canada Japan timi gina so ene ne kontokwa ama bi numa nim guase we nyina apia bonten mo de mo nkyere me aseme na obi nim kae me pa opa me gba kyere mo obi nim ka se ai o coronavirus adru ena o se dipa ko kae no enya no kre oboa ana Canada Japan ko ka so obi nim ka so coronavirus adru no o kakra no wa hu spell wa hu ka ana da ne ntokwa eka we ya asem obi nim ati Canada Japan ati me gu obi nim anim ase totally ati so obi nim oni otimi pia bonten o se onfa ne call enso no eye ohima TV etimi frɛ no e ma ne fa ne call wahu obi nim oye no na onim sɛ oni Canada Japan na anya o ana oni na etwi no no aka sɛ oni unya ntokwa utimi wi ni no enso onim sɛ Nyankopɔn ana na oye obi nim sa obi nim sɛ Nyankopɔn obi nim sɛ Nyankopɔn ana eye ne sa eti tama ntokwa ne start here na oye tu no o kasa no fo se oni obofo na anya oni your friend is opambo na anya oni asofo nkito we bi na anya oni owusu bempa mo e na anya eti no oye tu no oni se Nyankopon na kasa na asane fom e na oye obi nim sa eti wo a wutie me wo a wo hwa me a wo so obi nim asem we mudi akira mudi di kan Japan atem no me ka kire ojai because who need evidence ye evidence e de be ma wa mo hu se obi ni mo no na okasati Nyankopon ana Nyankopon ene Jesus na okasati omo no wo mo no matu obi nim so re obi nim punishment okom na nyame na aye sa eti no obi nim oni ba bia ko oni ba bia afa wa hwe ni ya na so de ba begu na ne yiri asen agya no na ne niam nyina asai because Nyankopon na aye sa Nyankopon ono Nyankopon o se wono ontonko ana ona ana ofane bo nso a mo Kristofo na maka che so ofane bo a wonto ne ntem edi Nyankopon ofane bo a wonto ne ntem eni ti na ma obi nim didi na tem 2018 oda so ti ase a Nyankopon wankunu na mo bewu obi nim anim guase nanim guase obi ade nani bewu because Nyankopon na ye obi nim sa Nyankopon wono ankasa na firi suru asi fom se so omra ma eni bibi no hwe
ana Nyankopon so antese kane no na wa begina ho no wakasa anya Israel time no na nyame apai soro ana wa pai fom ama wa bewuram ana se wa be kasa kire ene ofa nipa so de kasa kire nipa eti nyame na afa kana Japan so ana oyo binim sa because untimi nyi Nyankopon na afa hu ni o wo mba yi Nyankopon na afa hu ni ana o me ye Jesus na afa hu ni eti mu amu so de mu didi Jesus ni Nyankopon atem no se wonim sa wonyi Nyankopon ni ana wonyi Jesus ni a tina ba bi men ko ka asem bi blasphemy asem wo ha yenka blasphemy word no asem wo ha yenka mfidi anu fa ma bontin enti se yesi chechema we adi makodi nkyene na eka asem na eba mu a eno na obi ni makoka a ene abamu no blasphemy na o ka ye no eno na eye adwuma obi ni mabrabom enso Ghana for ru afri Ghana for omuru afri ana omudidi enkofo atam ana bi mu asori atia nkofo bi mu se nkofo bi na ehase asofo bi na ehase ana omo yesa hwe sofo bi enu wo hase kobo obi nim e video 2018 odidi Nyankopon ni Jesus atam no osofo bi enu wo hase tam odidi Nyankopon ni Jesus Christ atam no wonu akasa obi nim wo ya wa 2018 no osofo bi enu wo hase a wo yesa de no ayo obi ni mu no ankasa ni Nyankopon no so no nyame no ose oye onim nyansa no Yesu no so onim nyansa sa Yesu ni Nyankopon wo mu no masi fom e na wo mu yo obi nim sa de no mo de mu behu obi nim anim guase e o Ghana mu behu se meboa mo record video we fanto na hwe obi nim anim guase because ye Christopher wo ye kwase adwe na se be previous ye dwe no se Nyankopon fa ne bo a wonto ne ntem no etino yenim se Nyankopon fa ne bo onto ne ntem nti obi atibe ka kwasem efa Nyankopon obi tibe fa Bible no watiti no wahye no obi tibe fa Bible no de toilet obi tibe fa Bible no akɔhye obi wo he akwa bi ba na efra na asem foforo so o kai na asem foforo unya chia na ose o na nanum nkonwa eti ya danyame na nanum ase na asem foforo na owai wo ne sanfo no wo Nyankopon wayi na frasa nyame obetwa wo de o didi ikodi Nyankopon atem didi nyame atem na didi Yesu atem Nyankopon obetwa wato atwene because wo no onfa ho so ahu enti no obi ti sa Abraham oti wona da bi odidi Yesu Kristo atem ana o kan semfu efa Bible ho efa we hu so eno ano osan yusu di preaching Nyankopon betwa na atwene so odi mu a onhwe problem a eto obi nim sesi yi na onfa nsa kire na brabo ana wo so awutie mi wo hwe me a wo wo sa atibia num no mesra wo bomodin na enne chenyi free ne because Nyankopon ye na de a on ati sesi amu na mo kan mo si Nyankopon fa ne boa wonto ne ntem nyame onto bo ne mo sesi ai obeto bo no ne nam kwan so heaven wapa bro fa hwehwe heaven a omuhu heaven wapa o etita obeto bo no ebedu fo mo ase ne be ba be kan no na owuru afi hu ebia 5 years ebia 4 years ebia 3 years na owuru afi hu ansa na Nyankopon sa bo no akan eno ni obinim fall the downfall obinim downfall is about what he spoke from his own mouth, what he said from his own mouth. Asemo ogina the puppet so ekaye eno na ene obinim o twa so aba enti mu amoye the supporters na mudi na chi no mu wura fi sa asem no ene Joyce Peterson TV ye kai mu ye bomo akai ye kai mu we are refreshing your memories mu nyina mo memory we are refreshing it se mo nkoda mo nkobo 2018 asem obinim kaye no na mo ntie na mo hu se Nyankopon ana yo obinim sa enti no wo a wo hwa me wo a wutie me ma mo last video na yakọ na afe no ka bi kire wo nua bi na wo nua bi so ka bi kire ni nua bi the person the prim challenge Nyankopon Jesus all the person be kire wo mani proof kire wo say se me papa mo nya mi bibi mo nya bibi ana mo nya Nyankopon adu when a person be to Ghana need the whole world team e say the person be share Nyankopon ni Jesus face to face na be proof kire wo say se me nya papa me dey do na ya dwuma wo se mo nya mema mo nya mi bibi maka na fo wo se me dey duro na mo tibi anya me hwe bia mo nya hui sha eti obi tigana no okasa wo so obi nim onfa mo nya hwe obi nim so wo hie Nyankopon pray mu na nkasa obi nim so wo pray Jesus na nkasa na pray challenge say papa Jesus me hear Jesus
wilderness na me na prim challenge na ma catch Jesus say Jesus say me dey do na leg ma me free one je me bibi ma Ghana for na be na ja so ho na wo tena wo ya yesam je me bibi na say me di budinu to me na ye adwuma dia Allah what you anyam na meka what se me na meka de a nka beka se me de madwen na eka na obi ni makasa na eka na se enti no mo amudi mo ye obi nim supporter fo amudi odi omachi a mo kasa ti ankrofo a mo ye ankrofo no me pa cho bomodin na jai because obi nim no wakasa ti Nyankopon akasa ti Jesus and no punishment and obi nim o ye no enti na bi obi nim eto no enti wo a wo kasa ti Nyankopon wo akasa ti wo kasa ti ankrofo about ensema ekoso no me pa cho ti obi nim tie obi nim bio obi nim bio tie Father, ask him. Yes, you can ask him, Gabriel. Ask me, Gabriel. Yes, because I went there with Gabriel. Yes, in Gabriel, I went there with him. Ask him. Lafulu bakatani. Kani ko suba kambari. Kani kata. Akoni bakatani bakolo. Imuro ya. Ayumuro asimi de kandiri konya. Ikuru bakatani akani asakani mukamani. Kini bolo bakanaki akana batani bulu. Imuro akamari katani. Awo mania. Awo maya. Amwara kanaya bulu akamri akati. Imuro bakatani makunu. Ariyamani. Ini mo kono manakani atani. Hey, good. Can you remember the me? Hey, Miri. Can you remember the Yakuma like Sakia? Miri. Hey, Miri. Kimu. Akuma Katani. Miri. Himu. Can you Atani Mokoma Saki Midakatan? Miri. Hey, I will make a make a massive me. Come. Can you remember Akuma Tani? But I can do the Casalia. I can Akuma Katan. Miri. Hey, very, nobody can come to Masia Kamara. I come over to make a Marikatai. Ponimacasia Kimura. I Kimura Tari making war. I swak and Bariakia Konabata. Hiria. How was walking Berry? Harana Tani. Honaka Kuniaka. I killed him as I came over Taikimono. Oh, Aria. I hold my. Oh, no. Miria Camarata. Asumaka Tari Mukomara. I called over Siki Miriata. Thank you, boss. Kerikatola kamana sekele moko malika tani seke kerikatoni makamba fabra phone Bring it down. anadwina wo se me ko baabi ba manya kwaya nko temesuma angels bi so mo nko but omo so anko om se me duty se me ko omo so anko Okay. eti papa na ka che me se me manya ade se wo se me ko ela me so be ka se 40 ni free me because of some men and me person me bantem because and me bantem me person me bantem ntino na me twa adwuma anadwo adwuma no so because me person me bantem because me buy kwa after so kofi abo first prayer me person me bantem tina me stop here wo me sure say ka wo so koye adwuma ma na say duty no so wanko ene e di bre mu ma me tinya se boss na ka che so de a che me sesi a na ta menya problem of spiritual menya wo some no mo na ye adwuma. We are all angels. Menya womo. Say you make womo timi frame say me koja womo. Me so me nim de be sir. Ba be catch womo say makwaye, ba na me nkwaye sir. Omo so ho akire womo. Me so menya womo, me nia womo. Ye, onua. Safi wate. Sa se mu bae, ama ye koka se obi num ya bodam. Na dwe nya adwuma. Na manfo ofisi edi agoro. Wa hu so obi nim Watimia dintura church members ano ema ne mema adibia se Yesu Kristo adibia se adintura dibia se Yesu Kristo adibia se Angel Michael obinim watimia ditro etro no wadibia dibia se Yesu Kristo adibia se Angel Michael obinim eno na Nyankopon afa so oditu obinim kan enti wo a wo no tenchan a wo kan ye wo de no masa hwa Shawabra yo na hunia oye because Nyankopon no ono on oni sem ontiem abone fo mpaibo nyame ntie abone fo mpaibo eti obi nim timidi ntro se Nyankopon soma ono ene another angels so omunko no munko ya adwuma na ono angels no ese kono na eko na wankwa nkoye ene o rush ntem ba asori eti obedi asori no Nyankopon ayo mo boss no
say adia oye na say konya problem e spiritual but wa pa mo che ontinu watie awa bra odi nsu aso obi opam a obi so pam obi susu opam obi nim time 8 time cement 5 bags or the cement 1 bag etime so a oba bi ma ne nante ye efiri na so dem kumase ekọ junction no so obi nim na aya na mo ye sa so for no mo ye sa na ma am fi se Nyankopon ni refiri wo se Nyankopon refiri a ma me ma correction ba ko aya kohwe aya your friend is sofu yi ana owaso Rose Pintas Road apreku my daughter ene ba bi obeda credit ni obedi kra na edin eti so bi nim wa ankodu nkoto bi anim ankopa chaw Nyankopon chaw ankobo mpa ya wa hwa ne west kra apreku de no be small so obi nim otiemi a ba bi owo no mo amoye ne fancy for no mo amoye mo na for mo se ne koma no se asem no odidi Nyankopon atam atwa ntoto Nyankopon so no se odo Nyankopon asoma on angels bi se obi begina ho be ka cho so obi nim ye okota mo so oboa se obi be ka se obi nim ye okota amanfo odidi natem se oboa asem ana obi nim kan e wo video a me bo kire wi mu a odi nsu aso obi so oye adwuma oye angel work anajo no a Nyankopon asoma no ono ne Angel Michael so mo nkoye adwuma ogina ha o ka na ayanta frame ne ayam frame na asem no sa ayanta frame ne ayam frame no Bible na infa no mo ana sa kasa na o ka no Bible na infa na sa tons no na ewo Bible no ana obi nim kasa asem by that time amu nipa Ghana for ye nipa ye refri ade too much we have short memories ayen kaya asem a obi nim niam a wa ye ne ye refri sesi yi ye refio ye Ghana for edidi wi a sebe producer na ye kotu afi efri ha na pie wa ha na ye refri etini so obi Nyankopon ye nipa no Nyankopon ansa nipa no a ye hu ada Nyankopon twi nipa sa nipa na so a ye hu because ye kase bi ade ye refi ye kan ne ade Ghana for mo amaka se asembie no edi na wotwe all social media asembie no edi na wotwe asembie ba ni na wotwe etino amanfo amfa video na nsi oba me keep video no because na minim say Nyankopon ebe yi obi nim so are obeto no so re until me this video ni see from 2018 na me twan na obi nim na asem no ba na manfo wura fia ma bebo video na kyerem enti nsem a ekoso no mesrew onuaba ma onuaba me nua me bra me sister madamfo me wofa me uncle me nana onipa bia okasa obi nim asem no kare Japan asem o mudidi kan Japan atem no omudidi kan Japan atem no nipa no omunyai obi nim fancy fo no amonso ma sorry amudi kan Japan atem no munyai because Nyankopon na ye na de obi nim adiri Nyankopon atem wadidi Yesu Kristo atem so o magimi so o munyimi ya wono obi nim de tia so da mu no yisu Nyankopon din ade ye nkrofo azan ade bu nkrofo de a Nyankopon si mra fom o challenge Nyankopon so mra fom no me ni bibi ana Nyankopon aba fom abe ni bibi because oni Nyankopon to chacha Nyankopon so aka na se mu se onu Nyankopon yesi na dwedwe o Bible na ka se kita omo kan but omo nti ase omo kan Bible no but Bible no omo nti ase enti no omo tibe kan omo nsamfu no e wa bra omo nti ase but Nyankopon start so otwe omo so a na afi no omo de koshe bonsam anom de kosho bi onam ne baabi ana asofu bi onam ne baabi hwe sofu ya enura ye de ni video to Joyce Peterson TV no wa hwe me no ko Joyce Peterson TV na ko hwe enura na do asem esi ye osofo bi ba na 2 ebe ka obi nim okoto asem nyina kwan omo fa so koje aduro etete omo ho baabi omo koye no emojo omo no me ye enuru omo je ye osofo do be ka ni nyina ya postu e wo Joyce Peterson TV enura na do anopa ibe no kasa siseme ko Joyce Peterson TV obehu video no obi nim osofo no omo akwaji nuru osofo no omo akwaye okot Nyankopon wa no obi nim asen aka sese o firi nyame a nyame nya ni bibi nyame nsi fom na nyame nya asu na ote na oyetu no Nyankopon oyetu no woje ne ho afore ya woje Nyankopon Yesu Kristo Nyankopon doba o ena obewu ye ebeje ye nkwa ena momoda so je ne nsan abode mo asofo wei mo ji Yesu nsan abode
Etiro bi a woje ne bansa obode ne sa didi natam. Ye chi kokwa ye di ni ma. Ye chi kokwa ye di ni ma. Etiro bi ni mo bi a wo Yesu Kristo no a obewu ye no a wo anya ho ansa obode a wo je no. Da be na mu asofo we mu magiska na mafro nchansen ana makogina poso ana mafo atwede sabu diska no koma Nyankopon ana Yesu osoro. Mafa obro nya ho na mo wi apano ana mu wi amasia didi Yesu Kristo no odi Nyankopon so atem asen aka ho na Nyankopon otesoro ho na mo amasia aka masem se ofa ne bo onto ne ntem so ofa ne bo 2018 no watu no ebo na wapa efiri so na aba afi na bebo bi ni so mahu wo se na Nyankopon bo watie Nyankopon bo wa uni ba bi fa wo obi ni mo ni ba bi akọ ana Nyankopon no asa ma coronavirus asen asi ana obi ni waka Ghana anya se mi agwadwa no ko Spain wo se nyame good ba akanye sa obi ni agwadwa no ko Spain na before say sa lockdown we betwam no na obi ni handcuff gu ne sa a wo ko jail so oso di Nyankopon anu mu asem bedi agro no di Jesus bedi agro na odi Nyankopon ni Jesus bedi agro no wase ade omusika correction asia di adia nyame be che ne say ono na ebe obi ni na so dan na wotim no ono na Nyankopon ni sika na wa afore na waje okrofo no ne ba na obewu ye na oje won san abode no eno no di si aso dan no eno no di atoka wotim enti ono obi ni wontim kasa nte Nyankopon na eno na Nyankopon to so ochiro obi dim say ono no di ajapade sa na mani nyina ache no ono obetimi agefre ni say at any time enti mo hwe obi nim dan follow wo hu asem na kwa obi anim say o Canada aja chire di asem no koda wo hu say sorry mesi o person hu asem no akodwa Hospital TV na ko subscribe na hwe ne a ko so ko subscribe o Hospital TV na abehu anu ensem a obi be kan ye eno na ama me yesa o di video ya no summary because ni bana sem no kan e confirm asem a na me di asie no se obi nim Nyankopon na aye ne sa Nyankopon na aye obi nim sa enti no se Ghana no mo se yatrase na asofo we nyame anto om so ra ama ye hu asofo edwuma mutimi dia ombeku nipa bebre no obehwe mojagu na mojahwegu ankofo we hwegu asase we su no enya mojahwegu ketwa enya mojahwegu ketwa ana ankofo we hwegu asase we su mo a mo sori a mo ntra mo fie na mo ne na mo nkofo aso dem mo a pray for me no munyai so person hu wani so ade a ana person oti wasumu asem a kodwo Hospital TV na ko subscribe na ko hwe nsem a ewo ho ene anyambra sem a obi ni wadi enkofo a wo makuom ene nkrofo a o masai wo mo ene nkrofo o mabusu asai because of some nkrofo we ene obi ni mru afri sese wadidi Nyankopon atam ene Nyankopon ni secret na odi asie no a onim se Nyankopon tumi nyi mpie no nyame ayi sa secret no enya na odi apia boto na odi gu na di mu ase so wo Ghana sofo wo Ghana sofo bi mu juma bra wo bo so o chami akatachi hwan botuo na hwan wo mu nyina adwuma ba ko no mu nyina wo ye sa sofofo no adwuma ba ko no mu nyina wo ye wo mu nyina nam no mu deceive nkrofo every day every night enti obi nim de mesrawo wo a wo kana asem no wo a wudi kana Japan atem wo a wudi Kenya atem wudidi ankofo atem usu obi nim fans hwe wo pese obenya problem tena ofie ana se kope video na me bo kire wo no kope 2018 ensem a obi nim edidi Yesu Kristo atem edidi Nyankopon atem kope sa video na tie na wutie a ubewu se obi nim ono ankasa ne mfom so a oye yetie Nyankopon na Nyankopon refer obi nim enne e wa bra obi nim onim a ne wura afri the church members no so say or kita mic mic no the man no akasamu a se okas asem bi obeka bi abaji so anti no omo so muru afri so obi nim adidi Nyankopon atem 2018 etiye ya yenko bi nim aso na ye tiwa ye hwe omo ani omo nyuma omo ye no won se enim secret na e betum di abram ama nipa nyina hu sa gofo wi omu suban se so obi nim ni wura afri obi no kasa ni wura afri onkai so wadidi Nyankopon atem obi nim nkai se waye Nyankopon 2018 waye Jesus Christ 2018 onkai wadi ntratu Nyankopon so se
oni Jesus osuma Yakobon suma onu ni Jesus ene Angel Michael so mo nkoye adwuma ena wanko ena kokonya problem was spiritual wahu enkwasi asem wonya onu no se oye otimitu oko Yakobon ho oko heaven no akodi nkomo no waba no ni Yakobon de disa wo so adenti na nka onka kana Japan anu ntum wo se Yakobon yensi na twetwe sanko bia ni Yakobon di anu so wo so na ne kasa jana me kan obi nim so ni Yakobon kasa direct etiye den ana Yakobon suma ni Jesus Christ enipa da sani otumi dan ne ho bofo oye obofo a oye angel na so oye angel cross what did you do angel na kasa wonti ase o kasa oye wonti ase eye den na Yakobon ebo onipa te se ne so na oma nipa enkwa home na ode ewiase ne ma nyina se nipa nsase ntutu din na angel no omna ombo ye ho ban omo angel for se ne na ye beka so omo ye security for emaye angels omo ye security emaye ejeye den na Yakobon so ode eja ana ebo na abofo ode eja o ana ebo na abofo na nipa Yakobon so ode empranifo aduonu nan ani atiasefo aduonu nan ana ebo omhomie ana ye home ewo yemu sa nipa no home na atiasefo aduonu nan no omhomie na ye home na obi nim se ono de oye angel obi nim so oye angel o na je so no wadigrade ni ho kra ahwa wadigrade ni ho because ye nipa ye sumbu Yakobon wanim eche angels because Yakobon no boy onu oboy se ne se so ye nyina ye Yakobon na sefo ye yawode Yakobon bo Adam ni Eve ye yawode eti na bofo no Yakobon ka chom so mo nkoye na no mo koye eti ye yawode eti Yakobon ye so ani wo Yakobon wanim ani ti no so nipa ye ne bone a obebu aten Yakobon Bible na kan se onu Yakobon so obebu aten what is Yakobon so obebu angel aten Yakobon mu angel aten because onu osuma angel no se koya di we na okọ yan ka se nipa na yesuma angels e mom koya adwuma mai enti ye den na sofu mu a ote aso dem a order dan krofo a odi Jesus ni Yakobon atem se oya angel achase bo digrade onu ankasa ho because angel no ze kan li nipa level ni angel level a ye nipa le level osoro e chan angel because angel am no mo guide e eje den na wo koya angel obi nim school ya wanko ya how pa how na no so na agu animu ase ana o kasa o nkai because o kasa too much obi nim o kasa too much etu kasa o nkai etu didi Yakobon atem na didi udidi kofa atem a o nkai ne awo ye no eno na eye wo sa ene eno aso akatua na wutua na eno aso akatua na wutwa ejini memfa blame nko so obi a obi nim church members ani mo amuyo obi nim fans ni mo amudo obi nim achi ya mamu fa blame komo bia o message ko kacho obi nim say oso wadum ni phone asend ni email na kacho ni so ko 2018 tam odidi Yakobon ni Jesus atem na ko sa video no na wachia wamane wayira onimba bi ona obi ni wayira kwan wamane wo wan corner so oni ma meka che no won ko hwe sa video no 2018 a odidi Yakobon ni Jesus atem no onko ye sa video no 2018 na onko nko to dwanu onko pa Yakobon chew ansa na sa ne mafu no ani semfu no a o kan ye nyame de ache no anya sa Yakobon fa nche no kana Japan be finish no obe finish o ha be mu kana Japan be finish obi nim obe finish no chese obi nim kopa Yakobon chew onko nko to dwanim ani ne church members di nyina no jino manim e ka sansenfo no enyina pa Yakobon chew ansa na nyame ode be che obi nim anya sa mo woga na mbo so obi nim ya de be ko to prison anya kana Japan ode obi nim ko to prison wo ba Yakobon na nkasa nyame no a kana Japan akasa tia no obi nim akasa tia no sa nyame na obi nim akasa tia no no ana ode obi nim ko to prison anya kana Japan because ono de Yakobon hwe tama Yesu Kristo ya che no na Yesu all means so obeje ne ho afi soja for den tem aso na Yakobon eye ne nhyehyeye mu se asi yeku Yesu na osan be sorry na obedi otamfo so enti na nyame ehwe eye nhwe han
ema Yesu Kristo so ye hwan ma ye ku no ema enam ne umienu ye nya nkwaje enti se Yesu Kristo abewu agyen ani ni moja Nyankopɔn dɔba abewu de ni moja agyen kwa na wo obi nim wo a wote wa woje wo correction wo a woje wa wote wo title woje wo san abode no wo san sɔre esan kodidi Nyankopɔn ni Jesus atem na afo se Nyankopɔn wada Jesus wada wono de ne wedie abewu ame ya bono akunu amene wo je so mfaso wo obi nim wo je so tight aje so offering aje so your friend say ensan obode na wo je na wo san kodi na tem eti me ma obi nim achidifo nyina warning munya ya dia moye na mo ma Nyankopɔn nya na dwuma na oye na dwuma wi a onu Nyankopɔn onim kwan ya odi obi nim befa so anya sa mo kan kire no na mo san video bi ko mo bi nim say senura fia Joyce Peterson ya kai no 2018 entro odi tu Nyankopɔn so o man say onu engege ba mo nkoya adwuma na wankɔ ana obekeka na yanta frame ne ayam frame eton so no egu nyame ani mu ase ana onu ase se Nyankopɔn nyo no di ne adwuma na se nyame ete soro no hwɛ na odi nkwasɛm ana ontime nya no hwede a Nyankopɔn nya ne bibi ana nyame ye ne bibi enti mesra wo a wotie me wo a wo hwɛ me no bomaden koka che obi nim sɛ saa atemdide na odidi Yesu Kristo ani Nyankopɔn no ɛno ɛso akatua ɛna obi nim onya ne ne eji wo a opese wo hwɛ ntoaso na hu nsɛm a esi ye ɛne obi nim nsɛm a ɔka ye enti ama Nyankopɔn ye ne saa no kwa Joyce Peterson TV na subscribe a videos na ya ye ni nyina obehu efa obi nim ho obehu video no a obi nim anim guase e start ene ni obi nim aka a ye de abetu dwa a wo Joyce Peterson TV na kɔhwɛ na hu ni a ekoso yada mo asesam adwan ne yen nyame nhira obi bia obɛhwɛ yen nyame nhira obi bia obetie yen ye besan de ensem ni details a aka ɛyɛ obi nim against Canada Japan ani Yesu Kristo a obi nim didi na tem no ya the feedback ni nyina ebebre mo na emom ya sɛ wa on subscribe ye no subscribe ko Joyce Peterson TV na ko subscribe na so ko subscribe a all the videos ubenya all the programming ya ye no unsa beka na fe send a comment yame pa na ubi a o support ye na obi a o hwe obi a utie yen jaw messages ne no communicate na news a eba ana news a esaka news a atwam news a eba no yetimi ma news ni bi na wo nso fa ba ho ban ana nso tie na fa tu ho fo na sane ebe ya nko mistake yesra mo anuanom etinu yeda mo asese behwe yeda ma se betie ye e o Joyce Peterson TV so na nea oso yasere a ogina ya nam e o Ghana e ma yenya sa all feedbacks we videos ne ne ma ye ni ye programs no e ye Satan TV oh YouTube, Satan TV on Facebook, Satan TV on Twitter, Satan TV on Instagram. Baby a platform sunu nyina akwahwe no baby a osabeka no. Oye Satan TV oye comedy. Comedian station wo hwa obesere mo ani age papa. Nti yesere mo anuanom adofo. Ubetimi akọ Satan TV. Na opese wani je, opese wo sere. Say Santoni Judas. Say no ma yesere no a, bomodin ko Satan TV. Na kɔhwɛ no na wani baje yɛda mo ase yɛbɛsen aba mo nkyɛn bio bye bye.